Bonjour à tous, ici Ahmed Amin, bienvenue sur la chaîne Les Tutoriels d'Amin. Dans cette vidéo, on va voir ensemble comment ajouter un effet de lumière à une photo. Vous pouvez télécharger toutes les ressources que j'ai utilisées pour réaliser ce tutoriel, je vous ai mis les liens dans la description. Si cette vidéo ça vous a plu, n'hésitez pas à me laisser un pouce bleu, ça permettra à la vidéo d'être plus référencée et de continuer à vous proposer du contenu de plus en plus qualitatif. N'oubliez pas non plus à vous abonner à la chaîne et activer la cloche pour recevoir les dernières notifications concernant mes nouvelles vidéos. Dans ce tutoriel, nous allons voir comment créer un calque pour le verre de la lanterne et lui appliquer un flou gaussien. Comment ajouter deux calques de réglage, le premier de type correspondance de couleur et le deuxième de type teinte saturation pour simuler la nuit. Comment ajouter un nouveau calque pour la lumière et lui appliquer le filtre halo et le filtre teinte saturation. Et enfin, comment ajouter un nouveau calque pour la dissipation de lumière. On commence par agrandir la lanterne murale avec l'outil Zoom. On choisit l'outil Lasso polygonal. Dans le panneau Options de l'outil Lasso polygonal, on active l'option Ajouter à la sélection, puis on sélectionne toutes les parties du verre de la lanterne murale. À partir de la sélection effectuée et avec la combinaison de touches CTRL+J, on crée un nouveau calque, puis on le renomme sous le nom Glace. On change le mode de fusion de normal à densité linéaire, moins. On convertit notre calque en objet dynamique pour pouvoir modifier à n'importe quel moment les paramètres des filtres appliqués dessus, et cela pour se rapprocher de plus en plus d'un résultat convaincant. On active le menu contextuel du calque glace avec bouton droit de la souris, puis on choisit Convertir en objet dynamique. Pour avoir une lumière douce, on ajoute au calque glace le filtre flou gaussien. On clique sur le menu filtre, puis sur flou et enfin sur flou gaussien. Dans la fenêtre flou gaussien, on fixe le rayon à 2 pixels, puis on valide en cliquant sur le bouton OK. On clique sur le calque arrière-plan, puis on ajoute un calque de réglage de type correspondance de couleur. Dans le panneau Propriétés, on choisit nightfromday.cube dans le champ Fichier 3D LUT. Pour accentuer l'effet de la nuit, on ajoute un calque de réglage de type teinte saturation. On fixe la saturation à -20 et la luminosité à -30. On clique sur le calque glace, puis on ajoute un nouveau calque, on le renomme lumière. On réduit le zoom de la photo, puis on choisit l'outil rectangle. On dessine un rectangle sans contour avec un fond noir qui englobe la photo.
On change le mode de fusion de normal à densité couleur moins. On active le menu contextuel en cliquant sur le calque lumière avec bouton droit de la souris, puis on choisit Convertir en objet dynamique. Pour avoir une lumière qui sort de la lanterne murale, on doit ajouter le filtre Halo. Pour ce faire, on clique sur le menu Filtre, puis sur Rendu et enfin sur Halo. Dans la fenêtre Halo, on choisit un objectif 105 mm et on laisse la luminosité à 100%. On met la lumière au centre de notre affichage, puis on valide en cliquant sur le bouton OK. On clique sur l'outil Zoom, puis sur le bouton Adapté à l'écran pour avoir une bonne visualisation de la lanterne. On déplace notre bout de lumière au centre de la lanterne murale avec l'outil Déplacement. Pour réduire la luminosité de notre bout de lumière, on clique 2 fois sur le filtre Halo, puis on fixe la luminosité à 60%. On valide en cliquant sur le bouton OK. Pour fixer la couleur de la lumière qui sort de la lanterne murale, on ajoute un calque de réglage de type teinte saturation. Dans le panneau Propriétés, on clique sur la flèche Décrétage pour que le calque s'applique que sur le calque du dessous. On coche la case Coloriser, on fixe Saturation à 20 pour avoir un bon effet d'éclairage. Pour étendre la lumière autour de la lanterne murale, on ajoute un calque de remplissage de type couleur unie. Dans la fenêtre Sélection de couleurs, on fixe la couleur à FBC96E, puis on valide en cliquant sur le bouton OK. On change le mode de fusion de normal à densité linéaire moins. On renomme le nouveau calque sous le nom Dissipation de lumière. On active le menu contextuel du calque Dissipation de lumière, puis on choisit Option de fusion. On décale la fenêtre à droite pour voir toutes les modifications apportées à la lanterne murale. Dans la fenêtre Style de calque, dans la partie Comparaison sur grille et sur Calque du dessous, on maintient la touche Alt enfoncée, puis on décale la moitié du premier curseur de la gauche vers la droite jusqu'à atteindre la valeur 100. On valide en cliquant sur le bouton OK. Maintenant, on doit travailler la dissipation de lumière autour de la lanterne murale. Pour ce faire, on clique sur la vignette blanche du masque de fusion. On réduit le zoom de la photo. On choisit l'outil pinceau. On fixe son épaisseur à 700. Sa forme à arrondi flou et son opacité à 50%. On fixe la couleur du premier plan à noir. On fait des mouvements circulaires au bord de la photo jusqu'à avoir un résultat convaincant. Vous pouvez changer tous les paramètres des calques si vous n'êtes pas convaincu du résultat final. Tout est paramétrable. Par exemple, le filtre Halo nous permet d'augmenter la luminosité de la lanterne murale. Le calque dissipation de lumière nous permet d'ajuster la dissipation de lumière autour de la lanterne murale. Vous pouvez changer son opacité. Le filtre flou gaussien du calque glace nous permet de donner un aspect doux à la lumière. À vous de voir, chacun ses préférences.
N'oubliez pas de grouper tous les calques sauf le calque arrière-plan. Masquez puis affichez le groupe de calques pour voir la différence entre avant et après. Voyons maintenant le résultat final. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas à me les poser en commentaire et pourquoi pas me donner des conseils.